Sæl og velkomin á kynningu á takkmálsfræði og takkmálstúlkun við Háskóla Íslands. Ég heiti Ranveig Sveristóttir og er þar lektor og greinarformaður. Og með mér í dag er Árni Guimustóttir takkmálstúlkur því það er mjög mikilvægt að þessar upplýsingar komist í skila bæði á íslensku takkmáli og á íslenskri tungu. Nú í þessu námi þá er viðfangsæfnið Íslensk takkmál og mál samfélag þess í víðum skilningi. Það er auðvitað mikilvægt að nefnundur nái bæði að tjási og skilja íslenska tákmálið. Við fjöllum um málfræði í málunu, uppbyggingu mála, af hverju fólk talar ólíkt og svo framvegis. Berum íslenska, íslenska tákmálið sama við ellentungumál, skoðum hvað er líkt og ólíkt. Við fjöllum líkum samfélög, sögu og menningu og til að mynda tákmáls bókmyndir. Og þegar komið er á þriðjan ámsár þá er áhersla á tólkun millir íslensktákmáls og íslensku. Þá er byrjað á fræðilegri nálgun á bæði þýðingum og tólkum, síðfræði til að mynda og síðan er, er farið meiri hagnýta þáttum. Það er mikið vettfangsnám, nefnundur fá bæði æfingar í kennslustofu og fara svo út á vettfang og fylgja tólkum í starfi sínu. Það er e, þjálfun í óleikum málsnum og tilbröðum til að mynda snertitákmóli og síðan er, er, er tólkurinn brú á milli menningar heima, hann þarf að hafa tök á fleiru en bara geta tólkað og það er allt þjálfað inn í náminu, inn í kennslustofu og, og utanennar. Nú, samsetning namsins er aðeins ólík eftir því hvort að það er tekið sem aðalgrein eða aukagrein og þá aðalgrein 30 ára aðalgrein eða 20 ára. Í aðalgrein til 180 einingar sem er þá námi í takmálstúlkun þá er ekkert val og nefndur þurfa að ljúka öllum namsguðum innan greinarinnar. Á fyrsta ári er áhersla á takmálsfærni, málfræði og samfélag, á öðru ári bætast við bókmyndur og þýðingar og á þriðja ári er það svo túlkunum sem er í forgrunni. Og það er mjög mikilvægt að hafa ákveðna færni í íslensku tákmáli til þess að geta byrjað að tólka og þess vegna erum við með þar kröfur að nefnundur hafi annars að lokið öllum námskjöfum á fyrsta og öðru ári og síðan að þeir hafi fyrstu engun út úr þeim færni námskjöfum sem kendi eru. Og síðan er það lokarrikkirinn hún er öll í öfnu skrifuð á, á fjóruða misseri í 30 ára náminu. Nú í tveggjára námi, sem þess að það er aðalgreinu tekinn til 120 einingar, þá er uppbyggingin eins en þar hafa nefnundur örliti val. Takka þá e, að minnstakosti 100 einingar innan greinarinn er mega taka 120 og þá er aftur áherslu á færni málfræð og samfélag og svo bókmyndir og þýðingar og auka greinin þrýðja námsárið er þá einhver önnur grein sem að getur verið nánast hvaða námsgrein sem til er e, sem tíler, sem auka grein innan Háskóli Íslands. Og svo er líka hægt að taka þetta sem auka grein einungis eitt ár, 61, og þá er örlitið meira val, svona hlutvarslega, og, og það velja nefnundur í samráðu um svona mann náms. Þá er hægt að, að tengja það til dæmis við áherslu við sitt eða, eða áherslur innan, innan aðalgreinarinnar. Nú við leggjum áherslu á húsla, mjög fjölbreyta kennsluhætti og námsmátt en eðli málsins samkvæmt og taka þér mið af sjónrænu tungumáli sem við erum að fást við. Við erum að sjálfsögum með skriflegt og munlegt mát en það er líka mikið um mynd, myndefni, nefndur þurfa að skila myndbansu upptökum, stundum eru kynningar út í samfélagi, þáttaka í leiksýningum og svo uh, framvegs. Nú, inntöku skilirði í þetta nám eru uh, eins og almenn skilirði í Háskóla Íslands, Íslands Students Prof og það er ekki krafist kunnáttu í íslensku tákmáli við upphaf námsins. Eh, það er mætingarskilda í nokkur námskið hjá okkur, 80% vegna þess að til þess að ná góðum tökum á málunni þá er nöðsynlætt að mætja inn í tímana og taka þátt í þeirri þjálfun sem fer fram þar. Það er ekki hægt að gera það einn utan kænslustunda. Hópanir í námunni hjá okkur eru, eru almennt freka littlir þannig að námið verður oft einstaklingsmiðað og, og andrúnsloftir þægilegt. Það er mikil virkni á meðal nefnda og þeir geta jafnvel haft áhrif á námið, kjensluhætti og námsmátt. Það getur færað eftir áhuga sviði eða, eða styrklegum hópsins hverju sinni og getur þess að vera breytilegt ár frá ári. Að jafna þið þá erum við með staðkennslu og það er vegna þess að það er mjög flókið tæknilega séð að vera með fjarkennslu í tákmórsnámi og eins hefur einslega nefnenda okennar að síngja það að það er ekki æskilileg til að, til að nefna tákmór. E, svo er rétt að áreita það að e, tákmórstúlkunum þrýðjanámsárið er ekki kent nefna að jafna þið þrýðja hvert ár en það er alltaf að það byrja í námanu, alltaf að það taka fyrsta, og, fyrsta árið og annað og þrýðja ár Nú nefnundur skila, skrifa tíu einingar loka rítkjörð til þess að ljúka sínu bíabrögu og það er að jakna þið á fjörða missir eins og ég saði á þann og þá velja nefnundur sér efni sem fjalla um Íslands takmál, menningu eða samfélag. E, við erum hérna með ungt fræðasvið, það er mjög margt ókannað og þess vegna er, er nóga verköpnum og það eru upplýsingar sem koma fram í rítkjörðum nefnenda eru mjög oft nýjar, e, mikilvægar upplýsingar sem geta nýst okkur beint inn í kensluna. Nú verkefnin eru af ymsum tóka og hér eru tiltekin okkur dæmi, döf gróði, fleirtala í ITM, tvítingi, mál taka í mist hirnanlösa barna eða barna sem er hirnanlösa foreldra, döf húmor, döf leikús, átbeðasagnir, döf í kvikmyndun, tákmánsdúrkun og svo framvegs. Nú tækifæri að námi lokna eru aðeins ólega eftir því hvort nefnendur taka tveggja ára eða þryggja ára nám. Þeir sem ljúka námi í tákmórstúlkun fá lang flestir starf við túlkun að námi í loknu, hafi þeir á annar borð á og því. Það er ekki allir sem fara að starfa sem túlkan en lang flestir sem hafa áhuga að fá starf. Það eru raðnir túlkar á, á nokkrum stöðum. E, en þeir sem ljúka e, tveggjara námi og ekki tákmórstúlkun, þeir geta eðli málsins samkvæmt ekki starfa sem tákmórstúlkar en það er ekki síður þörf fyrir fólk á, á öðrum sviðum má segja á öllum sviðum samfélagsins sem talar íslenskt ákmál og þekkir þennan menningarheim. Þannig að fólk með þessa mentul getur starfað á ymsum sviðum og tengfið þá sína sérþekkingu eða áhugaðsvið. Og það má segja það að, að fólk auki tækifæri sín með því að öðlast þekkingu á, á máli og menningarheimi sem er mjög mörgum hölinn. Nú ég kveti ykkur til að nýti ykkur þjónustokkar, skoða, kennslurskrána, þar eru námskeið næsta, næsta vetrar og e, þar er þetta að sjá uppbyggingu námsins. Facebook síðan, e, takkmálslega og takmálstúrkun með H.I. hún byrtir upplýsingar um það sem er að gerast í samfélaginu viðbyrðu og fleira. E, þið getið færið á netspjallið á h.i.is og tala svo við nemyndur hér á spurðunema um námið. H.i.is Veitir ymsar frekar upplýsingar sem og heima síða hugvísendastofnunar hug.hv.is og þar má til dæmis finna mitt netfang að þið viljið sendin einhverja spurningar. Og svo er hægt að vera samband við skrifstofu hugvísendasviðis í síma 525 4400 eða með tölvupósti á hug.hv.is. Og umsóknarfrestur um nám er til 5. júni. Ég hlakka til að sjá okkur. Þakka á horfið.